Laithai ni, November ni 1. Tuni a ding Lai Siangtho, Efesa a lian 5, a neu 15 pan 20. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Efesa lian 5, a neu 15, 16. Hun nuam. Vanlai-a International Space Station ah zum kah ding Christina Koch a tuan nading rocket khat NASA in 14 March 2019 ni-in lawnkhia to hi. Ni 328 a cin masiah hong ciah kik lo ding ahih manin Koch pen huih khua ah sawt a tam pen numei in kiciamteh ding hi. Leitung pan tai 254 kim a gamlatna huih khua zum sungah nasem aksi siamnu hun zatziate computer khat tawh minit 5 halta in ki-encik gige hi. Nisimin a sep ding an nek le nasep kihel a vumin vum hi. A kisehsa hun tawh kituakin nasem maw, zekai maw, manlang maw cih pen a melsan computer in a nainai-in lak ciatciat hi. Omkhong theih hi lo hi. Koch bangin hun mawk beisak loin set khat ki-uksak ni cih ahi pah loh hangin Paul in i hun manphate a mawkna a suahkhak loh nading hong hanthawn hi. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un, na ci hi. Nisimin kinna le utna tak tawh ama thu mangin i vengte it ding le Jesu tatkhiat nasep ah i kihel ding Pasian in ama pilna tawh lam hong lak hi. A dahhuai thu ah tua Pasian pilna awlmawh lo kha in eima haina tawh i hunte huaihamna le kisuksiatna in i zang zawsop hi. Hun tawh buaicip ding cihna hi lo a, muanna tawh Pasian thu i man ding cihna hizaw hi. I hunte a manpha penin amah in hong zekpih ding hi. Hun na koici zat hiam? Tuni na hun koici zat lecin manpha pen ding hiam? Topa aw, ka hun manpha takin ka zat theih nang hong huh in. Amen.